အားလုံးပဲမင်္ဂလာပါရှင်ကျမတို့ရဲ့ကာတွန်းပုံမြင် channel လေးကနေပြန်လည်ကြိုဆိုလိုက်ပါရရှင်ဒီကနေ့ပရိသတ်တွေကိုတင်ဆက်ပေးဖို့ရွေးချယ်ထားတဲ့ပုံမြင်လေးကတော့ဖျားပွင့်ဝင်နေဆိုတဲ့ပုံမြင်လေးပဲဖြစ်ပါတယ်ကျမကတော့အစစင်တင်ဆက်တူအနာပါစင်ရမွေးတင်မှုကလူသားတွေကိုတပ်ပြစ်နေတယ်လို့ပါပဲအထူးသဖြင့်တနာစရာကောင်းတဲ့ကလေးငယ်လေးတွေကိုပေါ့မတူဆိုရဲမိန်ကလေးကတော့အခုလိုမျိုးပဲဆင်းရဲတဲ့မိသားစုတစ်ခုမှမွေးဖွားလာခဲ့တဲ့မိန်ကလေးတယောက်ဖြစ်ပါတယ်။မတူကကြောင်တက်နေတဲ့ကြောင်သူလေးတယောက်ဖြစ်ပေမဲ့စုပ်ပြင်းနေတဲ့အဝိစာတွေကိုဝေပြီးတော့သွားရတာပါ။သူမရှိမှအင်းရဲ့ဝိစာအသေးဝဲဖို့အတွက်ပတ်စံမရှိပါဘူး။စာအုပ်တွေဘောပင်တွေအသေးဝဲဖို့အတွက်လည်းပတ်စံမရှိပါဘူး။ဒီကိစ္စနဲ့ပတ်သက်ပြီးကြောင်မှရှိတဲ့တခြားကြောင်သူကြောင်သားတွေအားလုံးသာမကပဲဆရာဆရာမတွေကလည်းသူ့ကိုဆိုရင်တော့နှိတ်ချဆဆန်တက်ပါတယ်။ကဲခလေးတို့ရေဒီမှာဆီယမပုံစောက်ကိုရှင်းပြပြီးသွားပြီဆိုတော့အားလုံးပဲလိုက်တွေ့ကြပါပြီးသွားရင်တော့အားလုံးရဲ့စာအုပ်တွေကိုဆီယမလိုက်စစ်မယ်နော်ခလေးတွေအားလုံးကတော့စာအုပ်တွေထုတ်ပြီးတော့ဘောပင်နဲ့လိုက်ပြီးရေးမှတ်နေခဲ့ကြပြီမဲ့မသူမှာတော့ရေးစရာဘောပင်မရှိပါဘူးသူမရှိမှဟောင်းနှွားဆုပ်ပြက်နေတဲ့စာအုပ်လေးတအုပ်သားရှိပါတယ်ဒီနောက်မှာတော့သူကအတားနဲ့မှရှိတဲ့တငယ်ချင်းတွေစီကနေဘောပင်တစ်ချောင်းလိုက်ငှားနေခဲ့ပါတယ်ရာဂျူရေနေ့ရှိမှဘောပင်ရဲ့တစ်ချောင်းအပေါ်ပါလားရှိတယ်ငါမှဘောပင်အပေါ်ပါတယ်ဒါပေမဲ့ငါအနေကိုမငှားပေးနိုင်ပါဘူး။ဘာဖြစ်လို့လဲရာဂျူရဲ့။နင်ကအရောက်ဆင်းရဲတယ်။နင်ကဘောပင်တစ်ချောင်းတော့မှမဝယ်နိုင်ဘူး။အဲဒါကြောင့်ငါသာအနေကိုဘောပင်ငှားပေးလိုက်မယ်ဆိုရင်တော့နင်ဘောပင်ကိုယူပြီးတော့ထွက်ပြေးသွားလိမ့်မယ်။ဒီစကားကိုကြားလိုက်ရတဲ့အချိန်မှာမသူကအတော်လေးကိုငိုချင်သွားခဲ့ပါတယ်။ဒါကြောင့်ဆရာမကလည်းပြောလိုက်ပါတယ်။ဘာဖြစ်တာလဲရာဂျူရဲ့။နင်ဘာဖြစ်လို့စကားတွေများနေရတာလဲ။ဆရာမရေမသူကအသားရှိရနေပြီးတော့ဘောပင်လာငှားနေတယ်။သူကအိမ်ကနေဘောပင်လေးတော့မယူလာခဲ့ဘူး။ဘလို့ဖြစ်တာလဲမသူရဲ့နင့်ရှိမှဘာမှမရှိဘူးဆိုလို့ရှင်လဲဘာဖြစ်လို့ကြောင်းလာတက်နေရသေးတာလဲတခြားကလေးတွေလိုမျိုးပဲအပြင်မှာသွားပြီးတော့အလုပ်လုပ်လေမဟုတ်တာဆီယမရဲ့တမိပညာသင်ချင်တဲ့ပညာတွေတက်လာတဲ့အခါကျရင်တော့တစ်ခုမဟုတ်တစ်ခုဖြစ်အောင်လုပ်ရမယ်ဒီစကားကိုကြားခဲ့ရတဲ့အချိန်မှာတော့အတားနဲ့မှရှိတဲ့ကြောင်းသူကြောင်းသားတွေနဲ့ဆီယမကပါရှိမောနေခဲ့ပါတယ်တကယ်လို့နင်စာသင်ချင်တယ်ဆိုလို့ရှင်တော့စာအုပ်ဝယ်ရမှာပေါ့စာအုပ်ဝယ်ပဲနဲ့ဘလို့မျိုးစာသင်မလဲဟုတ်တယ်မသူရှိမှစာအုပ်လည်းမရှိဘူးဟုတ်တယ်နော်မသူကအရင်ဆင်းရဲတယ်သူရဲ့အဖေကအတော့မကြလို့သူအခုလိုမျိုးဆင်းရဲနေရပေါ့ဒီလိုနဲ့ဆီယမကလည်းမသူကိုအတန်းအပြင်ကိုထုတ်ပြီးတော့ချက်ဖားထိုင်ခိုင်းထားခဲ့ပါရီမသူကဝမ်းနေလုံးလုံးမျက်ရည်တွေစီးကျနေခဲ့ပါရီသူမမျက်ရည်တွေကျနေရင်ကျနေရင်နဲ့သူမရက်နေတဲ့နေရာတစ်ခုလုံးဆွဲရှုပ်သွားခဲ့ပါရီမသူကစိတ်ထဲကနေဘုရားသခင်ကိုတောင်းပန်နေခဲ့ပါရီကျမကကြောင်းလာတတ်တယ်ဆိုတာကရက်ွက်ထဲမှာရှိတဲ့ကလေးတွေကကျမနဲ့တငယ်ချင်းမလောက်ကြလို့ကြောင်းလာတတ်ပြန်တော့လေကြောင်းမှရှိတဲ့သူတွေအကုန်လုံးကကျမကိုဆင်းရဲလို့ဆိုပြီးတော့တငယ်ချင်းမလောက်ကြပြန်ဘူးကျမအခုဘဲကိုသွားရမှာလဲမေတော့ဘဲကိုသွားရမှာလဲကျမကိုကူညီပေးပါဦးမသူရဲ့အခြေအနေကိုတွေးကြရတဲ့အခါမှာတော့ကောင်းကင်မှာရှိနေတဲ့တူတကမေတော့ကိုရိုင်းကလည်းအတော်လေးကိုဝမ်းနေသွားခဲ့ပါတယ်တိတ်မကြခင်မှာဖျားပွဲတော်ရက်ကလည်းရောက်လာတော့မှာပါလူပြည်မှာရှိတဲ့လူချမ်းသာအတိုင်းဝိုင်းကသူတွေအကုန်လုံးကလည်းပွဲတော်အတွက်တေးချပြင်ဆင်နေခဲ့ကြပါတယ်မသူရဲ့မိသားစုဝင်တွေကတော့ရိုတီအချောက်လေးကလွဲလို့ဘာမှမစားနိုင်ကြပါဘူးဒါပေမဲ့သူတို့ကတော့တူတကမေတော့ကိုစိတ်ထဲကနေယုံကြည်ကိုးကွယ်ကြတဲ့သူတွေပါသူတို့လည်းဘဝတစ်လျှောက်လုံးဘာတစ်ခုမှမတောင်းဆိုခဲ့ဘူးပါဘူး။အယံကိုချမ်းသာနေကြတဲ့သူတွေကငါရှိကနေပို့ပြီးချမ်းသာကြွယ်ဝဖို့အတွက်ပတ်စံတွေကိုတောင်းခံနေကြတယ်။ဥစ္စာဒနာတွေကိုတောင်းခံကြတယ်။ဒီခလင်းငယ်လေးကိုကြည့်ပါဦး။ငါရှိကနေသူတို့ကဘာမှအများကြီးလဲတောင်းဖို့တော့မဟုတ်ဘူး။ဒီတော့ငါသာသူတို့ကိုအကူအညီမပေးဘူးဆိုရင်တော့ဘယ်သူ့ကိုသွားပြီးတော့အကူအညီပေးရမှာလဲ။ဒီလိုနဲ့ကြောင်းတော့သွားခဲ့တဲ့အချိန်မှာတော့ခလင်းတွေအကုန်လုံးကကိုစီအိမ်ကိုပြန်သွားခဲ့ကြပါရီ။မသူကတော့တရက်လုံးကြောင်းမှာချက်ဖထိုင်နေခဲ့ရတဲ့အတွက်ကြောင့်မို့လို့အိမ်ကိုမပြန်သေးပဲရွာမှာရှိတဲ့ရေကန်နားလေးပေမှာပဲသွားထိုင်ပြီးငိုနေခဲ့ပါရီ။ငါကြောင်းသွားပြီးတော့ဘာလုပ်ရမှာလဲ။ကြောင်းမှာပညာသင်ကြားပေးနေရမှာမဟုတ်တာ။ကြောင်းဆိုတာကအရောင်းဝယ်လုပ်တဲ့နေရာပဲ။ကြောင်းကနေပဲနှစ်စဉ်နှစ်တိုင်းယူနီဖောင်းအသစ်တွေကိုဝယ်ရတယ်။ကြောင်းကနေစာအုပ်တွေကိုလည်းဝယ်ရတယ်။ပြီးရင်ကြောင်းလာကကလည်းတတ်တတ်ပေးသွင်းရသေးတယ်။ငါ့ရဲ့အဖေစီမှာဘလို့လို့အလောက်ထိပတ်စံတွေအများကြီးရှိမှလဲ။အဒီအစားငါနွားတွေစိတ်တွေကိုကြောင်းတာကမှပတ်စံနဲ့ပါရလာခဲ့အောင်မဲ။မသူကတော့အရန်ကိုဝမ်းနဲ့ပလန်နဲ့ငိုနေခဲ့တဲ့အချိန်မှာပဲတေယောက်ကသူမရဲ့ပခုံးပေါ်ကိုလလာတင်လိုက်ပါတယ်။သူမကလည်းလှဲကြည့်ခဲ့တဲ့အချိန်မှာတော့မိန်ကလေးငယ်လေးကိုယောက်ရှင်နေရကိုတွေးလိုက်ရပါတယ်။အာလုံကလည်းမသူနဲ့ရွယ်တူလောက်ပါပဲ။နေပါဦး။နင်တို့အာလုံကဘဲသူတွေလဲ။အရင်တုန်းကတော့နင်တို့ငါဒီနေရာမှာဘဲတော့ကမှမတွေးခဲ့ဘူးဘူး။ငါ့ရဲ့နာမည်ကရှယ်လီပါ။ငါတို့အခုမှဒီကိုရောက်လာခဲ့ကြတာလေ။ပြီးတော့နင်တို့အကြောင်းမှာပဲငါတို့ကအကြောင်းလာတက်မလို့။အဲ့ဒါကြောင့်နင်နဲ့တငယ်ချင်းဖြစ်ချင်းလို့ဆိုပြီးတော့ငါတို့ကတငယ်ချင်းလာဖွဲ့ကြတာပါ။ဟုတ်လားငါ့ရဲ့အကြောင်းမှာနင်တို့အားလုံးကကြောင်းလာတတ်ကြမှာလားပြီးတော့ငါ့ရဲ့နာမည်ကလေနင်နာမည်ကမသူမလားငါတို့သိပါရဲ့အေးဟုတ်ပြီဒါဆိုရင်ဒီနေ့ကစပြီးငါတို့အားလုံးကတငယ်ချင်းဖြစ်သွားပြီနော်ဒါနဲ့နင်တို့ကဘယ်နေ့ကစပြီးတော့ကြောင်းလာတတ်ကြမှာလဲမနက်ဖြန်ကစပြီးတော့ငါတို့ကြောင်းလာတတ်ကြမှာမနက်ဖြန်ကအရန်ကိုထူးခြားတဲ့နေ့လေးမဟုတ်လားဖျားပွဲတော့ကိုရက်ကပထမဦးဆုံးစတင်တဲ့ရက်လေ
มาดูกันเลยเช้าก็เปลี่ยนตัวเกี่ยวกับเรื่องปัจจุบันอุตสาหกรรมตัวเกี่ยวกับกองก็มุ่งมั่นสกัดลาเปลี่ยนเขียวมาหัวละน้องเนี่ยเอาตัวเขียวเฉยมามาดูการเราเมนคลิ้งเงี่ยลีกูยาวสโลเนี่ยชี้กันน้ำมาจุยบีโร่จุดจุดไปจ้างกูตัวเกี่ยวกับวารีมาดูเนี่ยจุดจุดน้องถ้าจ้างตัวเรียมยาจีกูจุยเกี่ยวกับเรื่องเฉยมาโร่แต่เนี่ยมาชี้เรื่องจ้างตัวเรียก็เช่นเช่นสกัดจีจูเปลี่ยนสกัดจ้าวารีเฮ้มาดูอันนี้เป็นตัวเรียกูขอลาเ
mengkali koyau kali di adanya mabe saatin cahli me. Turu koyau selongka menega be cawla akhejara biro tenis sa gule jo biro tuin be bi tuabi. Ha hola, dasoi no turu koyau selongka chandare kaleri bebo. He, dasoi ni ngane tengen jenlo cina. Ngaga di adanya mab chanda songkau le dia be. Tiada bapa le, niu jiara chandare bongsan le mbau babu. Di sekarang jaga yang lecik maro, jangan macam dia keliru ego, lengan kali si kejawari. Sheliye, ni ada ke siang, kau tu sana beno. Ni bang, ni am yang aku kulum yo piye le, hola. Ngai pepe tu le suraga, ni mesti debu ne jure. Pale, ni apa ke, di nang kaya wenji jauh mulola. Ngaruh, ni apa ke, tima go pimala. Di lono, jangan macam dia keliru ego, lengan kali depan dia biro si mau kejawari. Raju garo, doli doh dah tuan ni kebime, tu bama tapi rom piye si kebabu. Tukar besar payu tua kebari, siapa kah? Tanya langsung saatin cak kebari. Nilai saat main sah jaya tua kere akamaro, madu kah? Main bule kopi lagi bari. Tukar roti acau lini sah kobe, main bule mati lagi bari. Tago tui gaya re cima raju kah? Tapi dah langsung lagi bari. Kenapa bau madu ye? Tami orang kopi tukar salu le. Tlah dama acau kah ni roti goni asyula kere, hola. Nih ema alang kah dilupung sampai sah tau jah rala. Bahaya re roti acau hola. Roti acau kah pemale, pemale ngah opio sa. Mama, lagi lagi, macam ye, cuma boleh mati lagi lah roti cawu. Mama le, roti cawu, ngaruh le macam babu, tu ye, cuma boleh makan, cuma tu hein tu, macam apa lah le? Puri ne hein tu hein macam jari mahu pula. Hah, mama le, puri ne hein tu hein macam jari ka. Dilo ne, terus alang lagi lagi, cuma macam, macam ye, cuma boleh makan. Ayah dah sihir, cuma hein macam sah terhara cuci lagi abari. Cawu tu gaya le cuma macam, macam korang kalle cawu le goleh tua kebari. Ni bang, cawu lupa cale, cawu lupa biro, piang le tua rale. Ngakaro roti be teh lagi raba. Jauza bi ya lagi re, teme tena ka kulumyo ya dasi re teme dua ne le nai lula. Hote Shelley ni jor amane. Kaya lagi ba ngaro alam adu teme sa tau cara bo. Dilo ne madu ne adu alam gale teme sa tau kebari. Raju garo madu pogo jawli jo da tuani kebari. Ani rajamu lo tu gale jauh si aji yang kango tua biro tan cara lay pari. Siya madu aku cehi jauh naga madu yang tibum hola. Tuga cawan laga cawan matuin bene, engkau ni yada sih, teme henry, mihaji julabi, tane matai sani. Oh, hola, kau bi, ngaku cichen lage me. Teme sabi lo, teme buri ko tayong bersiwa, dire cawan si aji ka tane ko wenang kebari. Matu, ni cawan laga matuin a, nalar ama cawan ni bile, pale ngaru ko yisi ahlang si alu teni ala. Mahu babu si aji, cuma epi ka yang ko senyal lo ba, nauca aja nengge tuin mabe, cuma cawan laga pih tuin bi ba me. Bapa jor eh, ni asing ye eh, so biro. Hello, wari puri retai sani eh so, ngau jumia teni la. Ngau ni aku tu senyai me. Jauh ini nama cawan si aji kah matu goyai po acwa she gojo la kebari. Raju ne, siapa garo ya biro jine kebari. Sheli kah dah go tu gaya eh cima obiro biro lai bari. Kau matu go ti eh ti jila cawan si aji eh. Cawan si aji kah ti tango jaga gaya eh cima lam biro ya jantua kebari. Melam yo kelinga le tiaw kah ngau mian la biro cing cawan ni eh. Ngah pe tu leh seragu, memeti dia bukan jure. Nino ngah yang lete ma, kau tu cie, yah kaya ambida mah. Di cie ma be iya, kau tu cah sampiar iya rip cila kebari. Kalinya le kau yah selongka, mero kau bayar tuin kau piang le tua bari. Mero roba la, cemah si kau lajar eh hola, cemah si kau korai lajar ala, cemah dari alam bari kau mien jure ni ala le. Nih mien jure ni ala iya rip kau longka, mana matu ye, ngah kau makan muri kau longko, tasi pe piapi le tu be, raja nio labi yo kuni ke cie bira. Turu alam ka pasang aja, kan doa cawi. Turu alam ko ngah teri bayi maaf sih me. Kuno ba, cenaroh kuno ba, hubari cuma lepa doa bari. Cenaroh cebiro, peroma pasang ne pada biro, mama marah babu. Madu ko le peroma cebiro jauh kah mabiro babu. Kau bi, dasoi no ngah ni no alam ko nasa aku ye jauh bayi me. Dini asa biro cawan ada deh senyer keliru dia ko mana no jauh kah mabiro babu. Biro madu, dini asa biro ni amit asa wen duka le senyer ni si amlo babu hubi la. Dilone, mereka kubah alang kali piak kue tua kebari. Madu ye ema, swingwiri, api cawla kebari. Turu alang piak le tua kejabi yo, cawan si aji kali hari ni kasabi. Senyer keliru si ka, mereka mati bi cawla kama cawan kanjau babu. Madu ye ya kuat ema si keliru, kau alang kali cawan tapi yo penyatin cawan yang tua kejabari.
เจ้าสิ่งมากาเลยสิบาลบาลเนี่ยเคลียร์ก็สาดเต็มจากปีเกวารีราจูกาเลยมาดูเนี่ยตั้งเงี้ยจิมพิทว่าเกวารีมาดูยาบัวกาเลยที่ป้องสันใจลงว่ากูพยองเลยตัวเกวารีน้าท่านเดินสับไปตัวเมย์ป้องมีเลยก็รอเสียงเรียกพ่อจีสุรีป้องมีเมย์พิบารีอะคุณลุงโยงเงี้ยเนี่ยจะมาเบ้เชนที่แต่เชนที่ไทยเนี่ยเอามาเลยสุรากูน้ำเลยรบุตัวกามีรอจะมาเบ้มาเบ้รอมาลุงโยงเชนกูแค้นสาวกูมีอาเจ้าบุล่ะที่ลุงโยงพยองเนี่ยเนี่ยเป็นลากาโรงู
ပါအပြင်မှာမလုပ်ခဲ့ရဘဲနဲ့သူကတော့ထောင်ထဲမှာပြစ်ဒဏ်တွေကိုခံနေခဲ့ရပါတယ်။ဒါကြောင့်ပဲပြမလာကတော့အတော်လေးကိုဝမ်းနေနေခဲ့ရပါ။ဒါရီကုံလုံးကတော့လုံခဲ့တဲ့တလအရင်ကဖြစ်ပေါ်ခဲ့ရပါ။ပြမလာရဲ့တာတောင်ရောက်စလုံးကတော့မြို့ပေါ်မှာအလုပ်ကိစ္စနဲ့အမြဲတမ်းသွားနေရလေးရှိပါတယ်။သူတို့ကအလုပ်သွားလုပ်နေနေညီမတောင်ရောက်စလုံးနဲ့ချစ်ကြိုက်လာခဲ့ကြပါတယ်။ကဲငါတို
Rago, since I like that. A hot dinner, Naro Amyanso, let her like Jarabo. A yes, only gay sorry go, Naro Amigo, Robio Bia Tenelli. Oh, Jagaro, Lotil, EMG Babu, Naro Takari, let her be your toilet jamily. Tobby, may be like Jarabo. Takutaka, Kureka, Pibiani Ziarom, no Babu. Dilone, Drogale, Droye, main clear if you're a cargo now, Tommy Namaro, Pia Jango Tobby, let her care Jabari. Dinamaro, Nico, don't yell so long, Gale, Droye, may Marigo, Kobi, or Ingo Bianaga Jabari. Ami, Taro, let her like Jabi. Pimlagaro, disagago jagayari, a chima, and Otto Kibari. Abame, to guarding a chimaro, Bama, Yomini, Robabu. To guarding Jimopia, Swanne, baby, your library, Kaune, Talido, E, Kaune. Nino Alonga, Aloyame, a lottery, good, we could don't, no big carabi. Pimlagaro, Chima, don't yell so long, go to be no more, ain't Jacob Wimbo a drug for library. Yamu told Doggy, a camaro, Pimla, if you're Doggy Bari. Di Chimaro, Nima, don't yell so long, throw ye, Mibari, go phone call, Kajawari. Ami, the meal, Ingo, Johnny, Tabi, Tila. Drop the enemy car, Sumitra Pibi, a paper to enemy caro, a beeman new sing bar. A beeman new garo, yea, or shitty up bar. Sumitra gala to yet the millery go beyond like barry. The millery, maybe you're in Chicago, data not hunter. Shakoma go, combo go, dimitane, no, jala. Do kindly a lottery go long go, lebama lo busy amalobu. Be all, no young jarry go long gala, no sakar to console into compini on the carillo taja. Okay, ba, me, tomorrow di barry, Dariga, tomorrow twenty, and look a sorry, ready. Droga, Yubamabe, Mier, and Lotalo Niara, Soro, now Tasha and Ning Ela Babe. How dare me, Pama Yangile, Segumibane, the middle of the day. Gita Sitane, Radaro Tonga Salongaro, the Tar, the Tangarico, since Anni Keraba. Droga, Pasangobe, Lucene Kajaraba. Drogaro, Bimalayata, Tonga, Longshika, Pasanwe, Shubi, Digani, Mian, Song Twapiatini Kajabari. Nanimaro, Ram, Shamne, Mother to Tonga Salongale, Loko Tatwa Kajabari. Dima, Nima, don't yell so long, Gale, a can't a canema time video season, yes, when he gets away. Dima, Nino, Nio, Data, not Hunter. Nah, Bibiame, Naro, take me, Miaji, Swenny, Lumiabu. Throw, don't yell, she got in, Naro, Yanai, the love, percent, we call up, Mia, so should be digani, Mia, to be my pime. Bino, don't yell so long, Naro, Pieta, Kayama. Bino, Maria Boga, ACB, Chatani, time to all Yabi. Dima, babe, Milaga, can you go and I'll get it a draw, throw, Bioni, there's a car, we go to our Kibari. Oh, that's why in Noriga, I a tali go, cool of you, Jansi Nijari Boli, hola. Dini, I a tali, we ain't go piana jabsi, oh, no, Johnny, go long, I throw, pure pia like me. Dizagago Jagayari, Tima, don't young slong gale, a jolly go, so in Buban to Akibari. That's down, throw gale, 3 amigo phone call like Bari. Dinama, 3 ami, Sabitri gale, tempe like Bari. Nino, dido lowly. A party go, the course of yours, swell like jar. Nino, piga, yea, she dear way, party go to car at town top, you like me. Nilone, Nima, don't yell so long, lady, Jansi, good boy, Jatwa Kibari. Nine, Kimaro. Pimlaga, ye tobo, a joa, ye tokane, went to Akibari. Dizima, Trima, Diola, Kibido, Pimlai, a canema, to yellow villa, sorry, go to Takibari. Pimlai, Tato, yell so long, a low bido, ingo, piana, carry, Tima, Kitaga, Ronguni, Kibari. Papitale, Kita, and near Papilunguni, Arale. Tama, we buying Gani, you like, carry, low villa, sorry, go, a kushalum, to yobli. Tama, day, long, like, shama, Pime, Tama, low villa, sorry, pego, shout, or alemativu. Ramka Pamaram of Yona, Dibabu, Kitagaro, Tatime, Eloma, Lai Shine, Chakumaki to Yakane go into Alai Bari. Pidane, Kane, Alkani, be your Lawilla Sarigo, Sharp with Rishi to Akibari. Nibon, Tari, Ta, me locate, I'm Hobuno. Taro, ye, me pure is a gaw, Yonjaba, me Tari, Bamama Lokebu. Taro, Tavisakima, Tokayo Dome, Taro Jansi, Kani Ali me. A me payout, Dine, be your Pioye Bari, Tari Alongo, me locate, I'm Hobu. Tabame, three Tariga, Sakago, Lamakan Gibabu, Delone, Beje, Kobi, your throw me go down Jalai Bari. Bimlaga, Dilone, Paka, and Kaya be your town jar to Akibari. Bimlagaro, ain't got it, Mero, eh, send to the Lego Dashu to Akibari. Dilone, the more time you don't go Nikibari. Oh, Mero, Jabari Pito Arali.
ये ताले रे को का कोई साव शाव बेबा अरे मैंखले रे का जमा ताले रे अबुआ को प्या सी प्या जाले में मेरे टियाओ का ताले ये तो कोराई टो खाया उन्हें बे में खले रे अजवा सूटाऊं पे नाइन जावा बिमला का रो मेरे ऐसे टियाओ पा तारे को लोग को कांगे या माशी रे दुर्गा मेरो का जीने के बारे बिमला तो कह लो अंगाशी गाने भी रोनी है सूटाऊं रे को लखन से जने सोई नो नाउ ने अम्या जी सांता छठवी को प्या जोया ले में सेंटे पियन ठाला पा तब मैं गाने सी को चेंदी बाउला मावा แต่พ่อมาขี่ตายอภิเชษมูจิการอทามูจิโกเปียวไล่ไปที่พ่อจีโกลงว่ามันทำยังไงแม่พี่แทนจุนเนี่ยเบ้แต่ยาสเวทอะไรปะตู้มาเต็มเช่นทาวเนี่ยก่อนเนี่ยลงว่าทว่าลาลุ่มเชื่อผู้ตู้โกมีเรื่องแบบเงี้ยแบบในสันนิษฐานว่ามีอันสองตีตัวมาเขาเก็บภาษีอะพ่อมาอย่างจีเลยสวยมันนี่บ้านเนี่ยจะน่ารู้กางสองเป้เล่าท้าปีบ้าเมย์ทีโลเน่ทามูจิการเลยพิมลาบอกกูเงี้ยแบบในสันมูเรศาเดงเก็บไปตู้โกเนี่ยละพ่อมาไม่จุนเป้เนี่ยท้าปีเก
ဟုတ်တယ်ဟုတ်တယ်ကျွန်မဖိတ်စာရီထာမူကြီးကဗီမလာရဲ့အရှိကိုထမင်းမကန်ယူလာခဲ့ပါတယ်ပြီးတာနဲ့ထမင်းတွေကိုမြေပေါ်မှာပြစ်ချလိုက်ပါတယ်တကယ်လို့ထမင်းစားချင်တဲ့ဆိုရင်တော့ခွဲလိုမျိုးအောက်ကနေပြီးတော့ကောက်စားလိုက်ဗီမလာကတော့ဘိုက်ထွေတာကိုစားလောင်းနေခဲ့တာပါဒါကြောင့်သူကလည်းမြေပေါ်မှာကြားနေတဲ့ရိုတီတွေကိုယူပြီးတော့စားတောက်ခဲ့ပါတယ်ဒါတကယ်ချိန်မှာထာမူကြီးကရှီမောင်းနေ
lain kahne aku bela biar cium ni yai kebari. Papi jalan le, papi lo cuma yai ni arah le, cuma bahalo lo le. Papi lo yai ni arah le, suruh kami aga yai kaya aten lo be. Tilo ne, Bimla le yai kah kaya bari. Bimla aga ne seni rahnya pah ne sa kahne kaya bime tu ka papi aja kobo ajuat daya mampi aja kebabu. Jari alang ka bahari pih ni arah le, meroy. Papi lo pih ni arah le, cuma aku tati biba. Cuma aku lumjau biru kari aku nongko yen sa nampu ajuat ini arah biba. Tapi mah, tahu tahu yang selong karo tu yang memari ni ajujuk dia cuci bawa ku pihatan ni thay ni kebari. Dia mara kita kah leh tu yang jaram ku pihalai bari. Siapa mereka ke yang tu yang lono? Cuma ye video ni mah siri lewe la sari ku tu ka papi lo luju video aku lo kuyu tua ke arah le. Mian le, bari pihon ni le, aku soye mereka thang le jauh tua ke bili bahu pihon ni le. Bahu pihon ni amale, mereka thang ni pihon itu la lusi no pan samu ye kau lono luju tua mabo. Hari kaca ye, cuma lo tahu sah ni amala. อะไรจะเอาจะมาพิจารณาท่าเชียร์ไปสายมือเรื่องกองลงก็จะมาเรียนเมนเนอร์เลยพยายามไปท่าไล่มาเอาจ้าอารมณ์อยู่รอลงว่ากูไม่เชื่อไหนบุพี่เราอเมริกากูใช่มาท่าเนี่ยมาเลยรำการอกีตาพี่เราสกาโกลเลมขังเก็บบาบูที่โลเนกีตากาเล็บสับไปตัวเขียบารีแต่พ่อมาเป็นลากาโรเนี่ยไปในสายมือเรื่องกองขังเขียบารีท่ามูจิการอเป็นลากูนี่ไรเนี่ยไปในสายนี่เขียบารีตัวกูทำไมเลยไม่จีบบาบูที่มาเราท่ามูจิกาเป็นลากูท่าเนี่ยพิมพ์บาโกขอโทษตัวเก็บบีโอที่เป็นเนป
တူတကမေရောကိုယုံကြည်နေစေပါပဲ။မေရောကျမကိုကယ်တင်ပေးပါ။ကျမကိုကယ်တင်ပေးပါ။မိုးရီမှာအကြာကြီးဆိုရွှဲသွားခဲ့တဲ့အတွက်ကြောင့်မို့လို့သူနေမကောင်းဖြစ်သွားခဲ့ပါရဲ့။ဒါရောမှာသူမစေကူတောင်းမှုခံယူခွင့်မရတဲ့အတွက်ပိုပြီးနေမကောင်းဖြစ်လာပါရဲ့။သူကချောင်းရဲ့အကျဉ်းတော်ကအခန်းလေးထဲမှာအိတ်နေရင်းနဲ့ပဲငိုကြွေးနေခဲ့ပါရဲ့။ကဲသားလေးတို့ရေမင်းတို့ကဂျာဘာတွေလုပ်လိုက်ကြလေ။သူတို့ကငါ့ကိုအခုဆိုလို့ရှင်တော့တခိုးတယောက်လိုဆက်ဆံနေကြပြီ။ဘာမှလည်းစားတောက်ခွင့်မပေးကြတော့ဘူး။ဒီအချိန်မှာပဲအရန်ကိုထူချအံ့ဩဖွယ်ကောင်းတဲ့ကိစ္စတစ်ခုဖြစ်ပေါ်လာခဲ့ပါရီ။မိန်းကလေးငယ်လေးကိုရောက်တယောက်ချင်းစီဗမလာရဲ့အရှိကိုရောက်လာခဲ့ပါရီ။အားလုံးရလက်ထဲမှာအရသာရှိတဲ့ထမင်းဟင်းတွေကိုကင်ထားခဲ့ပါရီ။နေပါဦး။နင်တို့တွေကဘယ်သူတွေလဲ။ကျမတို့ကဗမလာရဲ့ရင်းနှီးတဲ့သူတွေပါ။ကဲရော့ဒါရီကိုစားလိုက်ပါ။ဗမလာကထမင်းဟင်းတွေများကြီးတွေ့ခဲ့ရတဲ့အချိန်မှာပျော်ရွှင်သွားခဲ့ပါရီ။ဒါကြောင့်သူကလည်းအားလုံးကိုစားပြစ်လိုက်ပါရီ။သူမစားတောက်ပြီးသွားတဲ့အချိန်မှာတော့ကလေးငယ်လေးတွေအားလုံးပျောက်ကွယ်သွားတာကိုတွေ့လိုက်ရပါရီ။သူကလည်းအတော်လေးအံ့အားသင့်နေခဲ့ပါရီ။ဒီအချိန်မှာပဲထောင်မူကြီးကထမင်းယူပြီးအထဲကိုဝင်လာပါရီ။ကဲရော့အဖွားကြီးရေဒီမှာထမင်းရပြီးစားလိုက်တော့နောက်ထပ်နှစ်ယောက်ကြာမှနေထပ်ပြီးတော့စားရမှာ။ဘလို့မဆိုအသက်ရှင်အောင်လဲထားရအောင်မလီ။မဟုတ်ဘူးထောင်ပါမူကြီးရဲ့ကျမဘိုင်းမစားဘူး။ဘာပြောရဲဘိုင်းမစားဘူး။ဒီနောက်မှာဗေမလာကဘာမှထပ်ပြီးတော့မပြောခဲ့ပါဘူး။ထောင်မူကြီးကလည်းထမင်းယူပြီးတော့ပြန်လဲထွက်ခွာသွားခဲ့ပါရီ။မဟုတ်သေးဘူးချက်ခုခုတော့လွဲနေပြီ။ဒီအဖွားကြီးတနေရာကနေပြီးတော့ထမင်းတွေရနေရပဲဖြစ်ရမယ်။ငါသူ့ကိုစောင့်ကြည့်ရမယ်။တဖက်မှာတော့သူတို့ရဲ့မိမတွေကခဏခဏပိုင်းဆိုင်မှုတွေကိုလွှဲပြောင်းပေးဖို့ပြောဆိုခဲ့ပေမဲ့တော့တားတွေကအလုံးဝမလွှဲပြောင်းပေးခဲ့ပါဘူး။ဒါကြောင့်ပဲညီမ၃ယောက်စလုံးကအရှမ်းကိုဒေါသထွက်သွားခဲ့ကြပါရီ။တိမကျခင်မှာဖျားပွဲရကရောက်လာတော့မှပါ။ဒါကြောင့်၃ယောက်စလုံးကလည်းစီစဉ်ခဲ့ကြပါရီ။ဖျားပွဲညာရောက်လို့ရှင်တော့ငါတို့၃ယောက်စလုံးကိုတတ်ပြစ်ကြမယ်။ပြီးရင်တော့သူတို့ရဲ့လက်ဝဲကိုယူပြီးတော့ပိုင်းဆိုင်မှုတွေအကုန်လုံးငါတို့နာမည်နဲ့လွှဲပြောင်းပေးလိုက်မယ်။ဒီလိုနဲ့၃ယောက်စလုံးကလည်းအစီအစဉ်ဆွဲခဲ့ကြပါရီ။ထောင်ထဲမှာရှိတဲ့ဗင်မလာကိုကလေးတွေကညစဉ်ညတိုင်းထမင်းလာကြွေးခဲ့ပါရီ။ဗိမလာကအစာတောက်ဝဝလေးလေးစားရတဲ့အချိန်မှာတော့နေပြန်ကောင်းလာခဲ့ပါရဲ့။ဖျားပွဲတော်နေ့မရောက်ခင်တရက်အလိုမှာဗိမလာကတော့မေရောကိုရှခိုးပူဇော်နေခဲ့ပါရဲ့။မေရောဒါရီအကုန်လုံးကိုမေရောကကျမကိုယုံကြည်ကြည်နဲ့က
kunjungi ini ya seorang guru tiba re. Hari itu leh jisuk nyaji temari. Mana pihak soi na pihak peroni ka yau jome. Di ni cuma tahun ni mabe pihak peroni ko cipta yang mampu lu uhan emi re. Di cima mengklaim yang leh yau la video bimla ko cuma cuci ke jawa re. Bimla sarah mengi cima be tahun muzi yau la kebari. Kena usah na pihaji ko ngap hami dua bi. Pihaji ye ni di temari beka ni yara le. Di kelir re ka cuma ko pi re. Eh kelir re le, bimla le kelir re ka. Bimla ka kelir re ko cuci mengi yau bimme tahun muzi ka ro kelir re ko cuci yau babu. ง้อมีอายุเท่านี้ละยาสาวีทามูจิกาเป็นมลาโกยายพ่อจวดเท้าเก่ากันไล่ไปคลิปเรียบเก็บไว้ทว่าแค่วิดีโอดีนี้มาดูการเมืองกูได้เช่าลาไปทามูจิกาเลยเล่นเพียงทว่าแค่ไปนี่บ้างจะพับพี่จ้าเลยไปพี่เนี่ยเลยเมื่อดูการเมืองกูได้ไปละงาตีไปเนี่ยเล่าข่ายเนี่ยจ่ายไปแล้วนี่เลยสระเป็นมลาชิมาไปพี่มาเล่าชารามชิบุตัวก็เจ้าชายเจียงแข่งแค่ยาราไปตัวก็หลบไปละพี่วินามาโรดูการเมืองกูเลยทามูจิโกพี่ไปไล่ไปเดี๋ยวนี้ทั้งหมดที่กับพิมลาโกตุยกันเนี่ยเป็นเพียงไล่ปูเบกเกอร์บารีแต่มาเราหนีมาต้องยาวสลงกับทุกช่องสีกันไปเยอะตัวอย่างจารีโกตับเชื่อโบเซนเดพเชนีเขียบารีตัวก็รอตัวอย่างจารีโกทั่วทุนเนี่ยเขาอยากไปดูตับเชื่อจอมเอชัยมาเบช่องมูจีเนี่ยพิมลาโรนี่เอาสลงกับอิงโกยาวลากเกจาวารีเดี๋ยวนี้ต้องยาวสลงกับเลยหนีมาต้องยาวสลงกับจอมเอชัยจาวารีแต่หน่วยจ้าเกียร์เอชัยมาเราพิมลาเอต้าต้องยาวสลงกับเลยอยากกันแล้วล่ะเกจาวารี นี่ก็ต้องยอมสั่งกับแม่ที่เขาติดชีตัวเขาจะไปดูตรงไหนมาเรียกรถทางชาลัยไปแต่พม่าจะสีมูเน่แม่เขาเรียกมีบารีเลยพังแข่งเขาไปเป็นลากาโร่เมโรย์กางจีเป็นมูเรจ้าลุงยาวลาเขาไปตัวเลือกตัวอย่างตาเลือกเนี่ยจะดูเปรียบเชื่อสวาเบพยาเปอร์เซนเวกเขาไปทีวีเดียวนี้ก็ใจเนตเดชสวยเนาะจมารีอาชเนลิโก้ไลค์ลูบีซับสไครต์ลูบีเขาไปเนาะ